Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. N bara wo ma kuntigi xungbe xɛɛbu Alimami Sɛxuna Sumanon Dubireka ha Buramaya Bas Gine Fure birin, n bara wo xɛɛbu. Salamu alaikum, a population birin na lanxira. N bara Guinée forestière, Moyenne Guinée kuntigi fan xɛɛbu, Alaye Ousmane Balde Saluwa anu Moyenne Guinée kuntigi lonnilei, a population birin na lanxira. Wo salamu alaikum. N bara Guinée forestière kuntigi fa anu Guinée forestière population birin na lanxira. Wo salamu alaikum. N bara Haute Guinée kuntigi fan xɛɛbu anu Haute Guinée population birin na lanxira. Wo salamu alaikum. Tulumati fanye, wo salamu alaikum. Wo yeta mastofira, wo xa name Ala xa barayi fi wo ma baba tande giri leri nada xi xole muna taganyi muna halu fasa kilise ko turu yaya kosi mbana dangi hambi ngwa nyi tongo fe mindema makanera na déplacer to asika kuntigi won akula gunyi so to mene kina re amman kilimana akate mo libiri na baka ne woyo na kabila ha fe meni kula kula na katama kula kula ti kanama makanere kilimana ikele hambi meni isige sa yi kata dum mara gurima RPG dum ma wo khayi kuye dum ma alfa ku nyina na kamma iti khina khayi FDG mi khina da he wo ya kama ga wo kana manipulation nyada masono EFDG mi khina sa gazi wala mu ka kuntigi won itangama wala kana EFDG kun Moyenne Guinée ka kuntigi no nana Alaye Ousmane Balde Salwa, Guinée forestière ka kuntigi nana, Haute Guinée ka kuntigi nana safera baba fari iyo wata falamani nan sigari e sa gem e gaz mo wodi mo ka kuntigi wani e woge ibirin na woge ibirin na makanera wo man fe na wo ka siga na tane ne kelenyi awo man ka sa RPG ka campagne kulunyi sameni awo to fari nyera wona kan na makiki to fari nyera wona kan na makiki to fari nyera Alpha Condé fe na kan na makiki muri ka manifestation keren to tanene Lansana Conté fure saka menne Burama ya muga RPG ka manifestation kerento tanene kui Alpha Condé mi ma nyogu hebele khena funta na binja sama kanyina sama iyo ito mi xe ma xe na ka sa essence sa Ahmed Sékou Touré fure fari ala ka ya fama mugo tananya mugo tine mugo ta masila kina kana mukura embali ya kamara gaburi ka plaque rakeli a bari nye na faka nye na khili sabaga na kamma mugo tanan keli iyo a wena kan na baki ina kan na baki ka Alpha Condé parce que e falaga ne e mu gagu me ka muna sono a wa Alpha Condé mugo te do ko madagi mai fera ka kame na ngora RPG a gine na kame a won wallahi wasiga na tanene bori manga fori fure saka den nake Alpha Condé tellement que président Lansana Conté dankane ala ka ya fama hali to sika logo na ka kasati a gaburi na de na balanka de foye moli na ka tongo na na logo araba na ka ya ko nta fala meke kulun a fure ya tumu we hom parce que adama seniyan kai moida farla dimira Alpha Condé fure seniyan kai nan naki ma to ene ga sika ka gaburi de leriyo fala masalan misalin de masai ba ka bana Condé da berana fuye ni tongo na gaburi dera Alpha Condé a wannan kan falafe ube la Guinée sosai cadre na kai na Alpha Condé ka gouvernement wo bara mu ga fidi Almami Sékou na nya yiri faiki ala ka simana sante ya fama ala ka riyabu iyo e ko lo ko kuntigira buram kindiya ina ka tungo mene ina ka gbilen ka do beleka e fe fa yura meni wa to na tirna ana ka do ma fe da photo nana mun se fala be ya kodi ama goro ka affaire sociale nama. La Guinée xun makanta feda. Iyo wona xa Eva xe na siga xa dandande, a siga sa tunga, a bara ga dandanda xa malaba mo no ma malabude. Wo safara xun mundu ma xa fa troisième mandat ratin, ana xa mayama a tamma guru loxoe ina xan saye non di ana non di nan tantuma sose cadre maninke mu ira ba ma xa kuntigi da manga yobe eta Allah. Ousmane Salou amaguru ya kwas wombira to ne. J'ai aimé Alpha xa cadre na xe birin na folo fera mama kani na ma e birin min xe ne siga le Salou wa xe budi khone na kan na furi fi na ka bonyema ana kan dima bebe e bon se toro na kanti me faga makina xe lonni lere yera bima ana ka birin ya bebe moyen ni Guinée cadre na xe gouvernement kui e birin mini ne siga na wone to ga veto do ga kuntigi ma wotan so se cadre na da baki forestier na Alpha Condé ga gouvernance wo bare to veto do ga kuntigi ma mi yo na ka yireli wotan so se di na da baki maninke cadre na we to ga veto do ga kuntigi ma e wotan so se di na da baki awa mu na kan fala mo be wo bora bo kuma han na fala ne na lokoy na fala ne wo be na lokoy kono wo mo nyangi do ko mo we nyoko naga na ba ga yake foi nan kara ba gibirin na ba mana Alpha Condé fasika parce que filawu na fa salon se birin gida atam fa bida mais wo mo maso so ko fakamu na wo fa ma fe gbete fantode ko yende ne ba ga na lokoy hoti gini ya mi senni Alpha ya hili batu talai ya hili ala kolon tari amusumma musalima nyeto solomana na nu saka pampes so gara sonde ba ko gara akiri ka tahima iyo asake fe na kan saka kankan ville 5 deuxième capitale o bara tuta yaye na mislimi dibiri yara ala batu bangi na fe moli na soto fe gutan so kadire na waka kuntigi luma Alpha Condé yira xambi dunke Alpha xambi dunke amu bari mi fe kolo amina mi ge bala nyeyiri ana bolo ko foti yi itana dege me itana da sa me itana da kunu me itana dandam me itana makrima khali dugi fo etike so ya sara mini gi mo gala gambara ina kunna bara ma konko bara ma gara bara ma kori e ga pay staff keri na mini amai salamati ko bi dan do na kunna wotan go kuntigi yere bi mai nan beto ba sigine ta de ko fi ina ba mu baran de to wo telephone to ngo wale se ku nakli ko kheri mi yo maraba mi yo maraba ma fule cadre a forestier cadre amaninke cadre e bire be kuntigi kale kane na lokoy ji kuntigi nane birin kai ta ne lokoy awa Abubakar Marisa Abubakar Marisa ena kan beta nan siga fi khulunyi sade ta ne lansa na konte fure na gura mayane wo wa ma kai bara nan go de bereka sumbatumani yameni mangata nara ina kolon Guinée na kan dogi ko ma Abubakar mo tambura ma yanara mo tambura ma yanara wata na ga wasu ga fe hulun sa de meni e mo ga kuntigi re yarabi kere ma yikeli kere mo kiliti woto glace kana mi gidi e ma kono na e kuntigi firin so era yarabe era TV e woto kui mo ga ma wo fa fe hulun sa de na i kamara ma khisa Abubakar muga me wo safi kulungi sade tanene kana muga RPG ka manifestation to de bereka sumbatumani ya meni muga tuna Alpha Condé siga fe sabu mini ma Alpha almami se kuna na mafi awe bara girigiri la Guinée complema makanera ina kan falaki man khine nyinyengede ina nyira makede dundurunti emeri ina nyira makede. UFDG xa mu gaz mabulaxi mɛnni ma di. Alpha Condé na rabaxi, Alpha Condé na rabaxi, a man na fati, a na ra futa dɛ kui. A mu ga ko mɛmɛxi ya ra sɔnɔ a la Guinée, Guinée wo na n xanbira. I bulusa salibali jahili kafiri. Muxa wato RPG awa siga fe xulungi sade ta nene muxa mange fure saka na muxa kuntigi ma bonbo ko woyira den na gazra Eva Silla. Muxa wato na, muxa wato na dobere ka kui ko fiso dobere ka, dobere ka ke ma fala. Alhamdulillahi. Eva Silla xa wasilla isige sallango banki sa dobere ka Guinée nun Guinée se bora masama den na kai xame no xame bora xame masama den na kai isa na hotel nanti ka dobere ka. Eva Silla ko fiso dobere ka, dobere ka ke ma fala. Alhamdulillahi. Fe mun na foi so yi faram man son fi na kai na bangi ti statut tunge bambadera. Awa Eva asema nyinyi asaraka ba aninge kwa na kabe itana kuma ina ga dugi nan kirima wasu go sa manifestation kiri dubirika ba su gine wa birin ga mobilize so se maninke mu ira ba ma ga kuntigira fule mu ni me kuntigira foresi ma ni me kuntigira so se mu se wa fari wo ya rabi la Guinée démocratie RD ya gira so wonta nan gwani ti fe fote kanka ya hadira ba wonta nan gwani mi yeri yeri nera ife ne ya dama di kere Alpha Condé imuna dama ya hili dan kan ya tare mi gana kan bere madina laida awon malasiri din de su kan ne masara kola mara ne non di fale to nyege ne gere ne nyakan kata muga me wasu ga fe hulun sa de ta ne Lansana Conté furi sa ne ba su gine wa birin ka pre et puis bi firinyi wa mobilisation na kan fari mi goro fe ne dole ma ga fala Alpha Condé be troisième mandat imarali yama amuluma yama imuluma yama. Alpha Condé nye fu mu na fima na manga ya nye fu ya biri mu yekne mu gona ka sabari mu gona ka kata gere ka matanga ibo ko ikui imislimi de fagama ifule no fule tagiso ifule no sose tagiso isose no sose tagiso isose no maninke tagiso imange maninke fan tagiso isose no birin tagiso ige birin fan region di birin tagiso. Alpha Condé ta firawuna ibulusa dengani tare sali bali sumbali sarakaba tare ala kolon tare Alpha ita fara manso etan 7 Alpha Condé mba kame na wura muga me wosiga manifestation ta nene RPG kulunyi ta nene wa ba mane me ni tanna dobere ka wa ba mane nara alseni finando ira geli nan me ma dobere ka mameti itanu le bon préfet wala geli nan me ma dobere ka Ali Jamal mameti lasiri masara ko la mara mugira goro mamidima ko ya tatagi mameti YouTube na na kambiri nyira asosedi na fule maninke forestier won fala ko ri na so YouTube ko muguni nge ba mama kinde so se kadire watan makuntigi kara yarabi wobiri ndo wo sanyitala wo sakuli woni yele wo yetema awo yele fe mota na ma awo manga siga wo ga kulunyi samene ha transition fa la Guinée muga RPG ka manifestation kerento Lansana Conté fure sa ka den nake burama ya tatagi afindi ta nguru yorana afindi ta nguru yorana birin khamini khani nan ba manani bana Alpha Condé siga fe te munde ani ribula mameni ne iyo muga me muga to wayanga ma barka tare na mugutanna barka tare mugutanna Alpha ka bulo gere na kai wayamma muga kuntigi ra soto fe da wuka dan mugutan lasiri na mugutan mukumbima mukumbima go. Xi muxu konbi muxu na mini muxu ni xa mu tampon nan doxo mema. Iyo n tan naxa ɲiki fɔlɔ fen benba solo fere han tixe den naxe ke n wuli musun boxi. Iyo n man naxan falama n na falama Ala nan be nan madine xun magere so, nan doxo bore xun magere so, nan bonse xun magere so, nan maɲamane xun magere so. N baxa wo tan fana to ne nan fen fe wo xa dugi de sa nu wo xa yubayi sa wo siga ma mai gbata nan fokora Alpha Condé monaki pampeso so kan bara sondo naxa singara ho wa ma findi fe mangera wato ngo sa do wo xa locataire banque kui mais Sékou Touré ya ta mini mane a mini mane nara ba président Ahmed Sékou Touré nambe na fam, parce que atanan la Guinée ha indépendance gede maso a pionnier na tanan na la Guinée démocratie. Lansana Conté na gede maso fote ma kulon e ha parcours kolon. Lansana Conté dangi fe na kai asiga nyamane nyamane mo wondo ko bori nyamane a gere so ane ha drapeau rati ay ha liberté fe ma ay ha démocratie instaurée nanan fote na Lansana Conté luna. Iyo nane na ka luna hana ma de sor Afrique sor manga gbegbe nan kiri mais man to do ko ha état ka fe sense état to et na ka kolon. Lui, il n'était pas président, il était un père de la nation. Ana ngam préférer la Guinée de la Guinée to ne dum be na ka sawo be na ka farma. Kana we ni naki aha Alpha to fari wotan na ke gbele gbele ma awon gera mena location awo ba be mena na to maninke na sige ga bo ma to ebiri ya bare so. Alpha ga division communiste incapable majeur ina siga Guinée forestière tabari kan ga kirin ya bulu abara maninke nga kirin ya bulu abara fore fule moyenne Guinée ga nga kirin ya bulu so se gonyi we nyamama be yanga mu taluma ine awaka ni si nan wora wo bambang Alpha matone na hanna mu go talama kono mu ga kuntigi ko bi mu ga me na hanna. Mu ga kuntigi ra sote mu ga me na hanna mu ga me na hanna Alpha fe mu ya mu ga me na hanna wona Alpha nambe womini wasa gbedigbedi abe mais wona mu wona kam ala lese kuna namura soto mago agambira araba ko gadan mu talasiri mu kumbima luwana gara voter inara be pays birim. Les autochtones doivent être respectés sur leur terre. Les Nations Unies. Américains to afale be ma loi voter ma. NDA gbalo na kansa. Be manga gina seka sa loi voter. Tous les autochtones doivent être protégés sur leur terre. Alpha Tambiri mota la sirira. An la Guinée farla di wuli fili. An misiri me toro. An kuye foro chrétien ma. Patulio ma ki. Awa mugo ga kulunyi to tanene. Masana fuye sa menne. Mugo ga kulunyi to na. Kana ma mugo ga kulunyi to de bereka. Eva, i hotel na kanti na lesbienne se goro masama de nake. Anu. Wo yene banki na kanti de bereka. Eva, isa nyi geli minima ne de bereka ntana ngi fala ga ibe video ga ne ga email kui. Na ge fambirin kombiti maiki. Alpha Condé bara kere na sugu yama na kan sika visa finda na kano parce que mu woma bamba mane meni kere mu mini makui kere mu mini makui inya la kan na fulina na nka mu ka kuntugi kumbi me na kan de sono oyanga ma mu tanga kuntiga salta de nan nara mandurula mu nara ne ala nan batuma nde na ga di faka Alpha Condé ga woto na swara etana sige ga beliye e sige sarayi mu sonson ana kirago mo tana na telephone imo ma ko fina dangin na kamini imo ma muso amosono. Alpha Condé bara fe gbigbi nan kata ale se kuna ma mu no ne don se sama hélicoptère ko ara goro manama gese gese ter ya tumu kamale me tongo nani no ma de badara ale se kuna mu na dum ma. Alpha Condé, la Guinée buki na ale se kuna ra ina wa la Guinée kolon fe sige sa konkon imu bere ma mota malasiri yara inga fure mu la Guinée, i baba fure mu la Guinée xambi tare fori binja tare so se di wo sa xina ma a wo tanto sa xina ma wo yanga mama nin ke cadre to gi ma xambira wo yanga me na Alpha na ma campagne jane mu candidature posé kono jane Alpha ko ni sa du gi na xamana ki campagne nan campagne kui ne tam mu candidature ka posé di ne tam gonyi nan fenfi wotan so se di nan wo yete finde kundin kulati da kundin kulati awo manga ya fenfe Alpha Condé nambe wo ma gine wo nge wo ma me wo tene ne do ko tumbo makiti gbengbe ye guru me tana sanyi bomma to afala mana gine nambe to aga na ga musiga pale iba le fe ma place na gira so mo wi wo nge nu wo ma gine wo tene o ma me ne mi ni masoge nan bomme ha de ba le fe lo ne siga e sammel fara na ga so me ya di ma mi de nde nya ma so to ma fe na ge fari wona kolo ta so se cadre wo bara fera ba wo bara fera ba wo bara fera ba gimu ne mam kura me na kura gine na kura mu go ga manifestation de to ta nene so bo ke bi ngo pre a fula na maninke forestier so se na gambira fala ka non a un troisième mandat e ne malanta nene kui wo siga kai bara gida ka folo meni anon fa wonna folo wongoro fe ne ha se ko tureya matoto wo préparer matan wo préparer Niger wo préparer gundo na kan na bara kana adabari na gambira kana to nga folo ba bara kana fota na mota matife so se cadre Alpha Condé ma molli mu munyati wota nga musinge dimi so folo wo monu so mi xe mo ne kera mini ita molli mu turi ita barka tare saraka kane fogo tara ita nan tire na fala le se kuna nan siga ka Alpha Condé madina da Alpha Condé to fa lo na xe fo wule fala kuntigi be ato kaleta fe ko lo na xe ama magbilen xe wule nara la siri lambasi na nara la siri lambasi na nara itan seraka kane molli mu ture barka tare danka di fogotara nga mu ga kuntigi xele me da i nyamu nyi kuy sono itan barka tare seraka kane ana danga kalira ngara kitabu ifada ana danga kala ngara kitabu ifadi imam mema ra fefe mambaran kan ila lawu talara ha mema nan to mbaran kan ngara misiri mi kalima nakine misiri mi khali kalife baba fure ni nga fure ma kula to nyinara misiri mi kalima ala nanna awale se ko na lasiri nan naka to bare na ka mo ma la fa ga fe ko mo ma ga dungo ya ta mo ma o membirin fenfe wo ya manna Abubakar ma khisa nan fenfe burama yake wajine fi na kama Abubakar Mahisa kulunyi fare fe fasata nene nga fe se fari Abubakar Mahisa wo fa kulunyi da ato biraka kali nana burama ma hui meri mun se biraka e wata mri khatan de konde iri kha konde bi di sege soko fure gbengbere yina li isi kuma karama minde ita nini fe maminde fu isi gagbeta baba konde bumma ina medi i baba ta carte nara wa biri nga carte d'identité fi ka isi koyi awa ga bere la siri yara awa so se di wo bara na maka wo man barakili baydi inokun go mera maka fe kono ngi tutu akole itan non tan dipinga gina mangetili baydi itan non tan won tan mo ikine. Hali ɲɛngɛ nan sugu n tana sa fala manga gina mangɛ bɛ in kodon a to ye ximbeli mana ke isa xa kuli ne bɛ na dimi ne ba mi to fe kono ngi to tun baydi ngi to tun bobo di tan fa alfa ye ma biri ne ya e xa licence birin be yi ita nan man tiri nyama yara man sege no loka man se ma biri pale wo singa fora o birin kiri kono baydi ita nkolon ino kun khina reke mi fenfe khifa kuma kono mi xa accès to fe kono Bubakar ntiri ben hadera tanene fena kan gere ira Bubakar ma khisa ntiri yara tanene ngo meme fi tanene gina khori na kama khora kono mari e ne ga sonara we ga woto e famfito eva mameti mugu fe ma se mebe du bere kakui. Salam alaikum wo video takum mu ga manifestation kirintona Lansana Conte fure sa kana wosi go gaza mabula meni wosi go mu ga kuntige boyra meni wo wa me fakafe wo mi ge wulira meni na wo ga woto e kana awo manga sa kulungi sa meni ya hadi na meni ma ko alfa konde sika fe ani ge meni ma menne.